Atalar sözü, aqılnıñ közü. Köpektir, avlar, kervandır, keçer. Quş yuvasında körgenini yapar. Almağa bilgen, bermege de bilir. Keç olsun, hayırlı olsun! Ne qadar tüşünseñ de, yüzniñ yarısı 50. Yuqudan vaqtında uyanmağan artta qalır. Bizim köyde de bayram olur.